أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu wajamalifu, ngamumnikoni ze ntsusa za kiislamu zahanyu. Mwenyezi Mungu kupvanu mlio nganyamo nganyanono, mpitse djumwa ya hairi na raha na nafasi. E mwana hangu randja, eni mwanashe wangu Jeannette, tsimono nimdjia yapvo, namdjie bwana hangu wa Ikoni, nda ngamdjipvwa nanyi. Tsena ngamumbushironi bahati ndjema na umuri undji ranyi wandru wa umero wana. E madjangu yanipvia pvanu leo, mi mwana mkomori, hama nde namna nkodji exprimer ka mi mwana mkomori. Djabu kana wa unorongoza wo, wa Komori. Sha, e faliki yahatru ketsi ndzima wa Komori. Mi urongoa pvanu, mi utrilwa commentaire, na wandru wakonipara pvanu, wanambia non, fais pas ça, fais pas ça. Moi, je n'ai rien à foutre de gens qui vous m'appelez, parce que ngamdjuo mbwana niwonao, ngamdjuo pvanu ifaliki yo. Haina mwendza haki kadja paro lemewa. Sha utsona haki, wende ulemewa. Apvo nge, mndru eni hambia commentaire, hamono ama pvala tsa wakati wa bure. Mndru yamba, hamba djao, hamono ama uwo pepvo wa hara. Sha ngami amini, ngami dhwamana izo nambao. Ngami conscient nizo nambao. Ngami conscient nizo ndrendao. Hauka mi tsipvwandao. Ama namna nkodjifahari. Tsipvuha. Hamwele djidji la Ikoni. Mimi, mi tsi mtrwana. Hauka Mungu ana kadjadjo nitowa bangoni kodjo amba mtrwana. Sha tsika udja nimrongozeni. Hauka juzi tsifanya live pvanu tsidungwa. Tsika udja nirongoze wana nkakecho. Neze kachepu. Waka ukomate pvanu. Na mwone Fatihu wa Azali. Wola ndiye mdeyani. Bo wana nkachocho, wana nchechele. Ro wandru washe randrao me mwema pvanu muni komanteo. Parce que ngamonao Fatihu wa Azali ya Athumani. Wola ndiye waka ulazimu muhime, nyi wandru mkomanteo pvanu, mumdjibu. Sha kamna humdjibu, hauka mdjoka wana halali. Mke wa hungwana, nge mwende mwamdjibu. Sha pvo yulo nyinyi. Tsi wa hungwana. Kamna udjonesa hungwana wahanyu. Parce que mungwana, wende ugabili mungwana. Sha tsika udja nimrongozeni, na mwende mwaone interview Fatihu wa Azali Athumani juzi yakawifanya. Ça veut dire hasa djantsi ka yeye nge président wahe daula. Sha nyinyi mashababwa, hauka tsi mashababi, mashababwa. Mwahimao pvanu mkomanteo. Mwambe ngamrongo nayi. Moi, je sais où je vais. Je sais où je vois. Hauka entsi hangu, eka nge ndro, ngandjoka ndro. Na mwende mwaone Fatihu, e madzi yakawiyanya juzi. Amwa e radio ya uvungufu ya Komori. Irumiwao ne mna haramu. Yatsodjuwa izo yambao. Apvo nge zila juzi Fatihu yadja pvala, pvala hamdeyeni bo mashababi. Haka hamnyaliyani, hamkakiyani. Sha mimi ntanke mungwana, ntsina unyaliwa ni mna, ni mtsopvandjabu. Tanke ngamdjuo izo ndrendao, ntsina unyaliwa ni mwana utsodjuwa isho yandzao. Hauka nyi mashababi mlo pvanu pia nanyi wana ndro mararu nanyi msheshele mlo pvanu. Juzi tsifanya live, mi tsodo redjeya mwe live. Munatake. Mwono djana Fatihu wa Azali Athumani na Bari Makoshi wazalwa wandru wa mararu wadja wamrongoza, hamrongozani bo mashabwabwa, hauka nyi mashabwabwa, sha nyi tsi mashababi. Fatihu hadja haka humrongozani, hamwambia kana mbaba hangu, hanike daula, bo mashabwabwa wa Komori, ngamwirumo. Hamba mbaba hahe, hadja nguko ntsinyi hata 2030. Mashabwabwa wa Komori. Wana ndro mararu wa Komori. Mkantsi ngamlindao hindri. Kale wo mbaba harenge hamrumiyani. E mwana harenge ngudjo yatimizi bo mashabwabwa ya Komori. Nanyi wana ndro mararu wa Komori. Mimi, ye mbwana inu, ye siku nakawindjiya kapvatsi yanambia. Je vois tsione vision ke ntsi yangu ngendao nayi. Ne ntsi yangu ketsulinda mndru, itso tsi ndami ndje niwaniliye. Nyinyi, juzi tsi commenté tsambe zahe Salakanti, wala j'arrête pas, ndjaima pvanu ni minimize mwana, hau nsoutenir mwana mbi. Sha tsi himi tsika urongoa zahe ze ndrongoo zahe match, ne ligue, ne fédération ya Komori. Mwimi pvanu bo malaba ya shonga, mcommenté munde sha, leo Fatihu. Oko Fatihu hadja hamwankuleni bo mashababi, hamwankuleni bo wa Komori. Haka hamnikani tele kangurumwa hata 2030. Nanyi bo mashababi lazimu muhime mdjibu Fatihu. Sha kamdjadjo djibu Fatihu. Mdja mundjibu mi mndru wa mararu hama ndanyi. Hauka Fatihu hadjonesa kayi mndru mme ngu mrongozoni. Mimi ntsina uparo djo rudi hamwe mbwana yini, wala kodjo ndredjeza dingoni, parce que ngamdjuo sho nandzao, na hena mwendza haki, kadja paro lemewa. Sha utsona haki, yo redjei dingoni. Apvo nge mimi, mwanamshe Mkomori, na pvo hamwe le djidji la Ikoni, tsimdharau nini nyontsi piya nidjo hima pvanu hani commenté mbi. Sha ntsudharau wa nsoutenir wo, waona waenshi, ba ngamdjoka waungwana, ngamdjoka na umadhwamana, ngamdjoka ngwanileo ntsi yahawo. Sha haina eni mtrwana, utso udjuwe valeur ya ntsi. Eni mtrwana, utso udjuwe mana daula. Haina mtrwana, utso udjuwa e dignité yahe ntsi ya mndru. Bahi ngudjo hima pvanu yanye izo yadjo kandza yanye. Mais mimi ngamdjuwe dignité yahangu, ngamdjuwe dignité yahe mwana Mkomori, ngamdjuwe dignité yahangu mimi. Alors, e bwana yinu, je n'ai jamais tourné en arrière. Toujours ngamdjoka avant. Ntsina uparo djo lamwe bwana yinu. Wala nyinyi kamna hushangaza. Nyi wana na zidjomba, na nyi wana ndrwa mararu, mdrongo udja pvanu, haramu kamdjo hushangaza. Parce que mimi ngamdjuwe sho nandzao. Ngammanyilio ntsi yahangu. Sha djeli inu yahangu na mi nanyi, mdjo nsaidiya. Bebu itso yahangu na mi nanyi, ngamdjideya, waka kamtsundeya. No, ngamdjideyao. Hauka mimi tsi mtrwana. Ndjadjo dja ndrumwani mndru wa mararu, na mna msondje, mumhambu, na mna mndru wa mararu, mumhambu wakati kautsidjwa tsundru milo hatru. Na mi ngamdjuo, kana haina mna mndru mbaba, yakaza mharuma wa unafiki, ende yadja iliya wazali Athumani, tsimdharawe mba mila yahe, tsimsidjine mba mila yahe. Mi mwana Mwikoni, ishi hatru, msondje kalapva notabilité. Msondje ekalapva yafanya mila. Hauka mwono. Bo hambu. Mpwa tombe. Tsena ngasubuturu mwambiyeni bo hambu. Mpwa tombe. Tsena ngamumwambiyeni aka mimi kamdjadjo roha hambu. Mdje Ikoni mdje munlapve. Hauka mi hamba kalapviha. Sha tsika udja nimrongozani bo hambu. Eze twabiya mwazifanya, zila tsi twabiya za mungwana. Nami ngamumrongozoni bo hambu, kapvwana ladja ya kalipvo. Nanyi bo wabangwa, kamdjafanya za kidhwamana. Na obo mbaba hangu mumbangwa. Wamba we mbaba, ika ulazimu wakati we mapvala, uke dhwamana le kalima rongo, hauka mrumilwa ni wa Mtsudje. Bo wabangwa, namkubali ka mrumilwa ni wa Mtsudje. Hauka nyi wa hambu, wa Mtsudje warenge midji yahanyu bo hambu, wairende mishana, nasi ngasi mapoze ngaridjo udjo hawamba. Hauka bo hambu, ilazimu mwambe wa Mtsudje waka, eze ndrongoo zakofanywa zila piya, zirumulwa mali. Ye nyinyi bo wabangwa. Ye mwana hanyu mumtowa fidiya. Nyinyi bo wabangwa, mfikiri ka wa Mtsudje wahimiliya Fatihu bo wabangwa. Hauka wo udwa unaka wazaya. Sha bo mbaba mumbangwa hupwa tombe. Wosubuti wende warenge mapesa, unike wandru bahari wadja wahulapva. Ridja pvanu rilaani, nami eshitira isho nshilaaniyo, ndami mdrumshe nde nshilaaniyo. Hauka entsi yahatru ketsina mdrumme, wahima yalaani itrendwa, sha nde mdrumshe, nde ulaani she itrendwa, sha pvira bangwa juzi. Apvo nge rika udja rimwambiyeni bo wabangwa. Nde mana ko haina mndru urongoa pvanu, ngeandzo yake dhwamana, izo yambao. Mimi nde mana namba ka Ikoni ntsina ulapvwa, hauka Ikoni sitsi sawa ne midji ya saya. Hauka harumwa midji miraru he Ngazidja, oko mi wamba yo mawa twaniya. Iho Mbeni, iho Ntsudjini. Yo nde midji wa twaniya. Mbeni, Ntsudjini, Ikoni. Na munuzise. Parce que kamdja paro ona mwana Mtsudjini ambwa halapvo abe harahimi hadi ye daula. Kamdja paro ona mwana Mumbeni hayalapvwa ni Hamahame, ba haralapve hadi ye daula. Kamdja paro ona mwana Mwikoni yahima yamba nde daula yalapvwa. Iyo nde midji, quel que soit, Ikoni ngasina erreur hatru. Sha Ikoni karina paro djo hima rambwa pvanu ngarilapvwao. Hauka Ikoni, si udjuwa ye mana daula. Si udjuwa. Harumwa mdji, pvwatsuho wamenyao no warengezao, bo Wabangwa. Bo Waba, kamdja onesa watwani yao. Kamrenge mwana hanyu, bo Wabangwa, mumtowa fidiya. Mrenge mwana wa Azali Assoumani mwaba ya ndro rahane wa hanyu, bo Wabangwa. Heureusement, bo Wababa Wabangwa she imani shanyu shilawa, owana hanyu ndo warenge she imani apva washurumiyao. Sha, ngarimwambiyaoni bo Hambu. Twabiya mwazifanya kamdjafanya twabiya zaki, wanadamu wendza imani. Hauka apva remarque kana, owa Mtsudje ngwadjuo rôle ya mwe mbwana inu. Sha ngarimwambiyaoni bo wa Mtsudje. Na mzingare shipvandre sha ntsi basi rizingare le bingu. Hauka she shipvandre sha ntsi shoka shidjuhenda pvwatsina le bingu. Sha bo wa Mtsudje, ngarimwambiyaoni kana entsi inu ngedjo urawa kina djikiple. Ngedjo sovontsi. Sha rika udja rimwambiyeni kana. Nyi wana zidjomba mlo yapvo mtao commentaire ngamwonao juzi Fatihu. Ahimi hamrongozani. Sha tsika udja ndrongoze ba ngamwamba kana. E député Mmali amba djini ate candidature. Isupprimewa ba reka djurongowa shizungu. Sha ngamwandzo nimuziseni. Na mnambiye Fatihu. Yazalwa ne mna Msondje Mumtsudje, na Mbuli ya Mbwani. Ne yazalwa ne mna Mrwamararu Mumtsudje, na mnambiye Fatihu na Lukumani usiku wa paro hima pvanu warongowa mwe ya shizungu. Kwadja paro. Hata Shingazidja, okwadji ushirongowa. Kando ye Fatihu, hauka Lukumani we yazaye, yatsaye pvahanu, yadjo udjuwa ura mrehitswa, ya mrehitswa. Iyo nde yazaye. Et tu es invisible. Sha Fatihu ndo djaime pvanu, haluha mndru ulo mshanani usiwaki, urongozi ono msiwaki ungu hanywani. Hauka mmono juzi izo Fatihu, izo Fatihu mwana hanyu yadja kwamwambiyani bo wa Komori. Na mmone haya bo wana zidjomba. Hauka Fatihu, ye kadji urongowa shizungu, ntsuamini ka Fatihu hadjo shinda yatsanganye phrase ya shizungu. Fatihu ye kadja pvanu yetsorongowa mwe ya Shingazidja, ne mwe ya Shingazidja iyo, ye kadji uitsanganya bo wa Komori. Hapvo nge nyinyi, mlo kurusi proro. Nyi wana zidjomba, na nyi wana zibaba, mlo ngo pvaemba iza nguo zanyu nkulu. Na nyi mlo hamwe le djumba lo handu za nyama Bushini, ne le djumba lo handu za mahakama. Hana kama, mvae mabubu imadu. Yadjo mbaliyani yamsise kaburini paswe ngamdjo rôle ili mahakama. Na nyi wana zidjomba mlo Cour suprême. Ndanyi mbayi za zidjomba mlo Cour suprême. Rimwambiyani kamwesheleo mwiso hanyu. Kamwesheleo makaburi ya hanyu. Kamwesheleo ufa hanyu. Kamwesheleo shahada sha hanyu. Be ntsi hanyu ketsina mndru adja usifanye. Itso tsi ndanyi. Apvo ingi ngarimwambiyaoni. Ka wa Komori, c'est le moment de réveiller. Hauka ngamwono haya, uka leo inu ngapvo wana wasoma, wambwa wasoma, ipare wasoma. Fatihu yadje yarenge ntsi. Yaitriya mwatamata bwati na haripvala ngapvo wana zidjomba, sha wana zidjomba wao, no wana ndrwa mararu wao, no wana maulidja yandjiye, wamkomante, sha ebali hanyu, nika mumkomante. Mimi ngamina dignité yahe ntsi yahangu. Mi ndjadja pvanu, mndru yanikomante yambe tsamba ndro, wala tsamba nayi. J'ai le droit. C'est mon pays. Hayina zidjo hudja ngamdjo zamba. Reka zo mbi, reka zo ndjema. Ngamina droit hamba. Sha nyinyi, mwazitrende zo sirini. Mwendo mwandjiyo mwa biro mwa mevero. Ngamdjo ka mwamdjo me hata sha Fatihu Azali wadjo roha. Halafu leo yinu, rika udja pvanu ridje rimwambiyeni, kasi kartsi tengwe mbili. Harumwa ze vote, na mwone usauvage, onsola, udélinquant. Ministre ya bwana, ma ministre ya ndo yarengwa tsena yatrilwa député. Ayizo bo wa Komori, izo mparo zona ndahu, sha ndapvo ka entsi yahatru, ngerumwao ni ma sauvage, ma salope. Na mnambiye, ministre ya paro ka ministre ya tolwa amba enda trilwa candidature wa député. Na mnambiye, eyizo mparo zona ndahu bo wa Komori. Na pvwadje mndru pvanu yaneleze. Sha nyinyi wa Komori kamdjazoweya hambulwa kweli. Leo bo mwadja mwahundra mdrumshe wa zifuba zili, yamwambia woneze koli ngamrindindrao, nami je arrête pas de parler. Je parle qu'est-ce que je veux. Et qu'est-ce que je vois. Leo moi j'ai le temps, je parle. Ndjadja pvanu mndru yanike cadeau. Parce que wakati nakaundja mwe bwana inu, kwe yanipousse. Yapvo wale randjuka uroha kwa udjo nipousse. Tsindjia à ma vie, je sors à ma vie. Eka mndru ngena explication, mndru nadjijuge yeye, mndru atsinipare yanijugé. Je veux pas envie que voir un quelqu'un qui me juge. Parce que mbwana inu wakati nakaundjia, ndjatsaha mndru avis. Nami je remercie beaucoup Mohamed Saidi, yapvo mdji wa Ntsaweni. Parce que hanonesa enamna mndru yaona wentsi yahe. Hanonesa enamna mndru yadjimontre wo. Mimi, mi tsi mwana msafarini, ndjadjo lapvwa. Hauka mi tsipvuha Ikoni, Ikoni si ulapva. Yadja Bangweni, yade ya mndru wa mila. Ikoni si ulapva mndru yatsufanye mila, yadja teza mndru sheri wa mila. Iyo ndiyo rilapvao mndru. Sha sisi karirenge msondje, yadja de ya wa mila, ramlapva bo wa Komori bo hambu. Bo hambu. Eshikoni hatru, si ulapva, eyatsufanye yadja, yadja teza mndru wa mila. Ngamumwambioni bo hambu. Ka, ye ulapvo mndru wa mila, wo nde yafanya mila. Sha kamdja paro ona msondje, hauka bo hambu, ye mana mwaka udja mlapve, comment il s'appelle ? Bangwa, mndru mwani msondje. Tsika udja nimwambieni bo hambu na mwaredjeyi. Mdjuwe mila, hauka nyi wa Mtsudje nyi kamdji mila. Sha djeli bo wa Mtsudje, nyi udjuwa mila. Hamumlapveni kamwadjo roha mwende Bangwa, mwende mwalapve mndru wa mila, wakati ka umsondje ndiye mpvuwani. Msondje ikalapva mndru wa mila bo hambu. Je suis claire. Hauka esuku rabwa gari lapvwao, wala wa mdjomba Ikoni ya Banguri lapvo, hambiwa hindri, no wako msirini. Wamwambia kana nda rirenge gazo udje, urenge na larifu udje nasi. Waka wamwambia kana, eshi Ikoni hatru, msondje, ekalapva mwana wa mila. Vous avez compris bo hambu ? Hauka, eyakaulapve mbaba yakaurongowa Bangwa, olandza la Fumani le yakahumlapva, bo wa Bangwa. Sha tsi nde ya hambu, na si ngaramba uka nyi hambu nyi kamdji mila. Nyi kamdji siasa. Nyi kamdji udhwamana bo hambu, na mkera ave karidja pvanu ngaridjo mwambiani. Parce que zinu kamdjazoweya. Karitsu mwambiani avec de, ngarimwambiani avec de respect. Parce que mana rizambao, rilelwa ni makoko, ridjuha rihundru milo muhatru. Haramu eka mndru nilapvwa ni mndru, mimi ntsurongowa kimila pvalo, ngamrongowo kisiasa. Na siasa na mila, c'est différent. Hauka ntsina kahaba ndrongo zendao naye harumwa entsi, wabuhe msondje yambe ngudjo yanilapve. Non. Narike radhi rike madhwamana izo rifanyao, narike madhwamana izo rambao. Mi mdrumshe, sha wallahi, je n'ai jamais retourné en arrière. Ngamdjo dunga mbwana inu hata, parce que ngamdjo ka ngamina haki. Parce que tsiuliliwa, ngamuuliliwa, ngamdharaulwa. Harumwa entsi yahangu, ha wandru ko kwadja lazimu wadje wandharau. Ha wandru ko kwadja lazimu wadje wanteze sheri. Hauka mi mwana wa diaspora, mi nde uundo. Mi nde uliso, mi nde upvahizo, mi nde urangale mwana hangu, mi nde ungale mdzadze hangu, mi nde ungale mbaba hangu. Hapvo ngeri kaudja rimnongozani bo hambu. Avec respect rimwambieni. Keze twabia mwazifanya wa Bangwa bo hambu. Kamdjatimu udhwamana. Hauka mkahandza mapesa. Sha bo wa Bangwa mrende na ipvo mwarenge mapesa mwawanika wa hambu. Hauka wakati wakaudja apvo, badi wanikiwa. Nge wakaudja Bangwa, bo waba, mrende na imdjoka mwadumiza mwambe na mwedezani basi sisi rika urongowa kisiasa, sha karidjaka urongowa kimila. Hauka wakati mwa mbaba yakaurongowa, kadja kantsi ya mwa Bangwe la mila, sha himi msirini akaurongowa. Kadja himiliwa ni wandru wa mila, sha himiliwa ni mashababi, bo wa hambu. Sha nyi wa Mtsudje ngamtsangao fuvu djindji, na nyi wa hambu ngarimwambiaoni. Kana mle, mrehitswa, mwangamize ze sharia za wana wa Komori. Sha nganyi ntsu ya hanyu bo hambu. Hauka karidja paro na mbaba mumhambu pvanu. Yahima yalaanye zitrendwa ze bwana hanyu mndru wa mararu ne mna msondje. Uzifanya harumwa entsi yahatru. Sha leo mwende mwamba ngamwendo mwalapve wabangwa. Ba e mbangwa, habangwa ndzo e mwana hahe yande candidature. Za habari hindri nyinyi bo hambuwa Mtsudje. Mwandzo e wahanyu yatrende mtsotsa wa e mbangwa yatrende. Wakati ka mwamba ngamwandziwao bo Mtsudje. Hauka karina udja pvanu bekana. Wa Mtsudje kwatsi dingoni. Haina dizirendao ngwatsangao. Hauka karidja paro na mndru Mtsudje haima pvanu yalaanye zitrendwa zifanyishwao. Sha nyontsi pia nyi udaza. Nye suku omro wandjiya, muhimi mlaani, mwamba pvala ridei, mwamba pvala ramba. Ehe. Yele ufa yadi, haula wahafu kamdjaima bo hambu. Ba pale, kamdjapviha mwono watranga bo hambu. Muslimu, kamdjapviha mwono watranga bo hambu. Ba pale, kamdjapviha mwono watranga. Pvanu, mreme koti, mreme bora. Bo wa hambu. Leo inu, pvanu haulwawa. Kamdja paro hima, sha leo, mde mdjindja bahi ngamdjo udjila hawanyi hawanyi bo hambu. Rikantsi pvanu ngamdjo udjila hawanyi hawanyi. Hauka mwana mumu hambu, mhantsi kafati, dwana wa Azali bahi, bo mlonyi wa mezi, ngamwendo muhimeliya mtrwana, hauka mtrwana, yo me ana mtrwana. Haramu mimi. Mi tsi mwana wa mtrwana bo wa Komori. Mi tsizalwa ni wandru, tsizalwa ni mila, tsidjuwa tsundru milo dahoni hatru. Apvenge lasima, haina mndru yafanye mila, ngamdjo mstehi. Haina mndru yafanye mila, ngamdjo hima pvanu nimwonese kaye mndru wa mila. Sha mumlapviyo ni bo hambu, eka mi, kamdjatimize mila hanyu. Parce que djeli bo hambu, mtimize mila hanyu, ngamdjuwe mana ya mila. Ngamdjuwe mana daula, kamdjadjufanya zila djuwe mdjuze magari. Bo hambu mwende bangwa, mwende mwame, mwende mwanikwe rasiyo hanyu ni wabangwa, wakati ka wabangwa, ngwandzo wandru wawanike. Sha djeli bo hambu. Nyi wandru wa mila. Kamdjadjufanya twabiya zila. Sha mkantsi. Ngamdjibiwa bo hambu ezi rihundrao. Na ndanyi. Mdjibiwa hata mwarenge mwana hanyu mumbangwa. Mwandzo mumuwe yafe. Bo wa hambu. Djunaidi hanye madziyala kamdjahima bo hambu. E mwana mumsingani hafanye zila kamdjahima. Za habari hindri bo hambu. E mwana mumsingani hafanye zitwabiya mbi zila mwatsuhima bo hambu mwenda mwamlapva hindri. Parce que ola ngena na Azali Assoumani mwana hanyu bo hambu. Sha leo mbaba mumbangwa wahime hadja ilwe mwana hahe. Mwamba wa Mtsudje wamba wahime wamba kana nyi wabangwa kamtsukana mwa mrume mwana. Eka leo no mwana hanyu mumtsudje, ngwandziwa ne Komori. Na mbuliya trende neno wananya. Sha ye mana Azali Assoumani, yamrengani bo wa Mtsudje, yamhulani dja itrungu, yamhulani dja putu bo wabangwa, mwaso mdji wa bangwa, mwenda mwakauteza sheri, na kukanya nyinyi, kamtsina dignité ya hanyu, kamtsina udhwamana bo hambu, mimi bo hambu kamna hunlapva, hauka, leo rikantsi mdje mrione mrilapva, hauka isi hatru shika rilapvwa mndru mshe kalapvwa. Hauka mtrendeziwa ni mndru wa mararu, mndru wa mararu sile udjo kampwanya adja lapve mwana wa mila Ikoni, bo hambu. Sha ngamdjo do djilapva hawanyi hawanyi bo hambu, bo mtsodjuwe mana mila, mtsodjuwe mana daula. Hauka sisi wa Ikoni wana ritso ulapvwa pvanu, si karitsuwani ya mila, ngariwanawe dignité yahe ntsi yahatru, yahe daula yahatru. Hapvenge bo hambu, haina edela muhime. Ba ngamdjo do lapva wadji, ngamdjo do djilapva hawanyi hawanyi bo hambu. Sha haramu kamdjo ona mwana mbamba we amba ngu imu pvanu halapvwa. Ba ngu djahizi haki za kibinadamu zahe ntsi yahe. Non. Il faut qu'on stop. Hauka mimi Ikoni hatru si karilapva mndru yahima pvanu bo hambu. Yamba ndrongo zendao naye harumwa e mila, harumwa e ntsi. Si ulapva mwana wa mila, na apvo e mila, e mwana wa mila. Uyo ulapvwa ni mwana wa mila. Sha mimi, ndjadjo lapvwa ni msondje. Hauka nyinyi mwaruha mwenda mwakaulapve mumbangwa, badi nyi wasondje. Sha djeli ngamdjuwe mana mila, kamdjadjo nda mwalapve. Djeli ngamdjuwe mana daula, kamdjadjo nda mwamlapve. Wola hazaya mbaba mumbangwa, hazaya ngwandzo yarume bo wa Mtsu, bo hambu. Eba lu mkantsi ka bo wa Mtsudje. Ndo wenyi yezi, mkantsi ka bo hambu, wa Mtsudje ndo wazaya, sha nyinyi wana hanyu mwasomesa mwatowe fidiya bo hambu. Karidjadja pvanu ridje rimrongozeni rimtezani sheri, ridja pvanu rimwambiyeni ze kweli. Kazini ukamdjazoweya uhambilwa, surtout mdrumshe. Bahi leo ngambonao, hau mbonyohe. Kangapvo no donga bakana kana udja ntsutsa handjo madzini hanyu iho. Ngamdjo upvehe madzi ya urangu. Mbeye madjaya. Mtowe ze nadjisi. Mwazitsambaza harumwa e Komori. Bo mba serse, mwatrendwa ne mayahudi wahenga, mwahe Komori mandru lanyu, nge diaspora rito mdru. Hauka si wana watwahirifu, hauka ngaridjo isho randzao. Karina, haina mdru mummonao, hatsi ndzipviya hadja Komori, wola tsi mdru lwa mwe bwana. Sha haina mdru tsi ndzo pviya hadja Komori, wola katsi hanu mwe bwana. Sha sisi ridjuwao rilaima mweze media zini rongowawo, apvo ngasi watwahirifu. Ngasi wanyongofu. Na ika mwana wa mnyongofu, mwana mtwahirifu ngondo harumwa mdja mwatsi, intsi yahe ifo ike na itwahirifu. Ifo na eze nadjisi zila zilawe nge rindjiye. Hapvo nge wandru wadongo ima pvanu ba karina udja, badi karina udja ra. Mwedja pvehe madzi mwayatsambaza ni serse. Karina udja ra mwadja pveye le kodjo yentsi yahatru, yatwahiriha, yakanyi twahirifu nge ridje. Sha ntanki, rihimi pvanu, ngasi watwahirifu, ngarambao ze mbi zendao mwe ntsi yahatru. Yapvo esiku randzo ridja mwe ntsi yahatru, ngebidi entsi yahatru ike ni twahirifu nge ridje. Hauka karitsutsaha ridje ri ngari wandru wapvungufu. Wandru watso udjuwa dignité, watso udjuwa emana ya daula, watso udjuwa emana ya waniliya ntsi. Karidjadja pvanu ridje riteze mndru shere rimwambiyeni bo wababa hatru wa Hambu. Ridja pvanu rimrongozani kampwa tombe. Hauka Junaidi hafanya madharau mendji bo Hambu kamdjahima mwalapva. Parce que ola wa serse. Ye Mumsingani, harende kambwa. Wakati kao, iya mrenda hindru nde bani haye Mumsingani hama ndaye. Kamdjahima bo Hambu mwamlapva, parce que ola wa serse. Ama kalima yalawa hanywani, na utowa roho, bo wababa wa Hambu mzionao, mtsowa djeni, nizo Azali mwana hanyu na habari wazifanyao. Kalima ngalilapvwao, sha ola yarahitswa katsulapvwa. Apvo nde mana hamba kana bo Hambu, na mredjei dingoni, mlantse ze twabiya mbi zinu mzifanyao ba ngazirisao. Kamtsupveha mwana wa tanga bo Hambu. Kamtsushemeza ikoza sha mwana. Kamtsura dandzi bo Hambu. Sha kalima lalawa hanywani, ngamwendo mwambe ke mbaba ula rongowa nayi. Au, sha she trendwa shafanya juzi Mtsudje, mwauwe mwana Mtsudje, auwe mwana Mmitsamihuli. Latsi trendwa, kamdjalapva, au. Naam. Apvo nge bo Hambu. Sha harumwa izo, enyi mayenyando. Kwali swali hala hapvo Hambu. Wende yadjarangamiza omdji wa Ikoni. Aye mwanyenyamba. Mwanyenye Azali, yangamizwa na Wakomori. Apvo nge bo Hambu, apvo yetsi matandjabu. Kamwende bahwa, mwende mdapve bani hanyu. Eyo mdjumwa hende, mdjumwa pvo mwaimilwa na hanyu. Warwa wangamiza we Komori, bo Hambu. Mtsohima apvo, atso mbaba mu Hambu, yahima yarongowa ka ize ndrongo zinu ngazipviro na. Apvo kaidja ritandjabu sana munisomi bo Wakomori. Baba la tsipwa trombi. Wanadja ndrongo za wa Hambu, wakati kao. Haina mbi zirenda harumwa Komori wa Hambu ndo warirendao. Apvo, yo haki bo Hambu. Apvo na munisomi bo Hambu. Akabala tsidiwa za keze mbi rangu 49 hata djondo apvaha, wana wa Hambu ndo watongwa ngamize ntsi. Apvo nyinyi wababa wa Hambu. Eka mdjuwa mwende mlapva, embaba hanyu, bani hanyu, mumbangwa, yapvo kamdja pvwa trombe. Apvo mfanya zalingana nanyi, mfanya zifanyiwao, mfanya izo mrendao. Mimi, Ikoni kwana hunlapva, hauka ndjahima pvanu nde mila. Kamdaye ntsi hangu ikendru. Nyinyi izo mutsahe ndo ngamwandzo umezi na upvungufu. Mimi no. Tsizalwa ni wadzadze wendza haya. Tsizalwa ni wababa wendza haya. Tsiwazalwa ni wandru wendza dignité. Apvo lazimu nile mafa. Sha haina mwana udjodja pvanu. Hanyi madzi. Harenge yasaya hapvaha mdzadze hahe na mbaba hahe ne mwana mshe wahe. Uwo katsina dignité. Sha mimi, nondjo mshanani ngamdjo netwaye nge ndrohe, yende namna mungwana. Sho wahimao pvanu, wanikomante wo, waunga muwadhara, waunga mwana mande fili inu. Ako kapvatsu djo ndedza dingoni. Mi, jamais. Kanga pvanu ndo wadakana kana udja, ndjende ndo konyi nyinga mwandzo mdje hunu sha ndapvo mtso udjuwa udja. Pvale ze mbwana muhima mride yao pvanu, mweze commentaire, ndjo handza msaidiwa mdje hunu sha kamna udja hunu. Ngamdjo fiya iho nyontsi piya. Haka izo ndizo mwandzao. Mwamba ngamwandzo. Entsi ya Azali ke yapvo. Apvo nge ngedjo ka apvo itso mrendani nayi hata. Apvo nge. Ngami fière. Je suis trop fière. Welo ngamwanilio entsi yahangu, entsi yangu ikendro. Welo ngamremo mbize ndawo izishanji. Isho nde shanimisa pvanu. Mais je ma vie, ngamfanyo hazi. Ngamina nyumba, mi tsi SDF. Ngamfanyo hazi, ngamlipvwa tous les mois, je mange bien, je dors bien, je vis bien. Eka tsi mi pvanu, we mashabwabwa, apvo ngapvo mdjailioni, entsi yahatru ikendro, ridjuwa ukandro. Sha mwono juzi Fatihu. Wana haramu wanu, wanu kulu wana haramu. Juzi tsi mi pvanu mrongowa mdjanga mundeyao, juzi Fatihu yadja hima yamdeyao, oni yamteza oni shori bo mashababi wa Komori, kamtsu réclamer, sha mdjanga mundeyao mimi na hima nimdawiliyao ni hau. Ewe. Kweli nyi wanaume, ha? Parce que zinu kamdjahisi, kamdjaparona zinu. Apvo mwatsuparona, lazimu mdje masera, mdjuwe muo. Wo mhondro mdrumshe hima yamrongozaoni. Parce que amba kana. Ika nkudume ketsuhiya, kumuntsenge ihawo. Apvo ngeloni bwa Komori. Mdrongo hima pvanu mukomante. Leo tsi mi ngamumrongozoni, je vais pas peur de personne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha ngasina ridjo hima pvanu rambe. Handani nde mila yahatru. Nde dini yahatru. Itsidharaulani wana misondje. Apvo karidja rimbe pvala ngarongowao, karitsu manquer mdru respect. Ngarirongowao zishanji. Hayina wakati mdjo hima pvanu mwamba nayi. Sitso hima pvanu rambe nayi. Mwema mwamba ndro, sitso hima pvanu rambe ndro. Hauka juzi tsono wadzadze, ntsudjuwa pvala tindiliwa o Belu hakanda upvi. Pvwaka wandru pvala wakamba hari Belu, hari haratu. Wa wandru madzadze, hari Belu kana ntrontro. Ehe, wadzadze Hamada wala, waisha Belu. Hambe kari uona hanyu wafu ngamdjo kaurifanya. Wadzadze Hamada wala ndo himiliya Belu wamba kana. Belu kana ntrontro. Belu na ntrontro. Hanya nyi wadzadze mwa ima pvala mwaka umziniya. Nyinya ntrontro rahana Belu. Haka mdiwaze sheda le dandzilo hana hanyu. Mdiwaze shikoza sho hana hanyu. Belu wende yadja muliliya wo wana, yambe ngaridjo kaufanya. Bahi wende mwahimi wadzadze mayahudi, makafiri, madhwalimu. Wamba Belu yekana ntrontro parce que Belu kadjahuwa owahaho. Mimi wa ulwawa, wala tsi wahangu, sha wo wahangu. Hakele dandzi wadzadze wala warira, ila ndilo nalira. Kapvatsu djo ndedjeza nyingoni pvanu. Ngamdjurongowa. Wala nyinyi mdo wema pvale mwatremba za commentaire, na mwalale mfe. Ba mimi, mi tsidjo lipvwa, mi tsi nde ma chanteuse wa Komori walo hunu wadongo uheza walipvwa, nge wahime pvanu. Mi tsidjo lipvwa, hayina wakati ndjo hima pvanu tsamba mdjo hamba. Mi tsi Zaza, mi tsi Samra, mi tsi Ridhwa, ani mi tsi nda wala wanawashe wadongo hima pvanu weheza, amweze nyikumbi, parce que wo ulipvwa nge wahime waheza, mi tsidjo lipvwa nge ndo hima pvanu ndrongowe. Yapvo, mi différence nawo. Aka wala, wala ngwahezao walipvwa, mi ntsuheza nalipvwa, mi ntsurongowa nalipvwa. Ngamrongowo entsi hangu ishanji. Hanyu udjona ka ngamrongowo nayi, yo affaire, udjona ka ngamrongowo ndro. Tsi mde makotsi. Je n'ai jamais personne qui me tourne dans ma tête. Hayini wakati ndjo udja pvanu. Il faut ndrongoze mbaba Mkomori. Il faut ndrongoze mdzadze Mkomori yaelewe. Parce que zinu raha kamdjaparo elewa. Nde mana ridjo pvanu, il faut qu'on se batte pour les femmes comoriennes se réveiller. Il faut qu'on se batte pour les jeunes comoriens se réveiller. Parce que mi ngami hunu ngamwenshi. Sha wakati mi pvanu ngamumrongooni mkendro, mkene nafasi, mke amaraha. Rienshi hamwe ntsi yahatru, ike harumwa ufahari na honnête. Djabu ka ngapvo walo hunu wambao namfe. Mimi yo tsi ndo nahima pvanu, namwenshi. Ba ntsi itsona wana, yo kedji hwenda usoni. Ngapvo wadzadze walo hunu wambao izo kadjaripasa. Mi zinipasa ba yo nde ntsi hangu. Ngapvo wadzadze walo hunu wadjibiwa nezi mhundraoni bo wa Komori. Sha mimi ntsudjibiwa na mi ngamlo, ngamno, ngamfanyo hazi. Je ma vie, wana hangu wasomo kwadjasomeswa na wa Komori. Sha wana hangu wasomo, ngwa hunu, waundreze bac. Ngwasoma, ngwafanya hazi, ngwanangaliao. Yapvo ndjo djo ufanya djo wazade walo hunu. Watsona hadja ne ntsi yawo. Sha hari, wadjuwe, wende odado dawe zina, wamba ngwadjonesa wakati ka ngarambula nao. Wa Komori, ntsi yahatru ketsina wandru tsotsinda ya si bo wa Komori. Namkeradhi. Namkeradhi bo wa Komori, ikati dja pvanu ngamrongowao. Mdo hisi, ka pvanu ngamwensho namna inu, harumwa maesha madhulufu hatandi. Wa Komori, pvanu ngamrindao mbi zirihundre rahana zinu zirihundrao. Ha? Komori namréveillé dingoyi, namdjuse zitswa dingoyi. Mais c'est quand qu'on se réveille? Bo mzade Mkomori. Dini we shababi udjoka uréveillé. Shababi ngodjoka mmezi utso nenda ume hatandi. Djirume. Entsi yaho ketsina mndru itso tsi ndawe. Entsi yaho ketsina mndru wa irongoa itso tsi ndawe bo shababi. Shababi utsidje manga, wofanywa zundru 1000 euros. Wenda uba utsindze biya 2000 euros. Mais c'est pas une vie. Mdzadze Mkomori, djuse she itswa dingoyi, uréveillé. Be wahangu, eka haremwa balo ya udjoremwa wa, e maudo ya udjoremwa nde waho. Ipvanu ngamlinda bo Wakomori ndi, namrambiye rangu rarenge indépendance kedja zinu ziparo pvira. Waka mila, wababa hatru waka ustahimila, wababa hatru waka mwando présidence, wahenda ha sheo, apvaha wamenye sheo shawo piya, warenge ze djo zahawo waziroro pvontsi, wazitsabaza, wazitsafanya. Parce que Azali ngwaono kana kunitsi hindru, wala mndru atsime pvanu amba tsidharau mndru. Ba Azali yetsi bani hangu. Ambari yetsi bani hangu ha mila. Wala ntsu souhaité nike bani habari. Wala ntsu souhaité mndru mme nimwandzao, hau mwana mme hangu nimwandzao. Yakene uteze vusheri, yatezwa sheri ne dunia hama Azali Assoumani. Je suis pas que je vous souhaite. Sha mlindo heni djoka urenga ezi, yakene sheo, yastahilwa, ne Komori ne dunia, sha tsi dharaula dja Assoumani. Mwono mwiso. Kaima na uteze vusheri. Na ubwenezi, na nyika mtsuisi. E mwana. Endo pviyenda kausisa Azali ntsini. Ndo pviyenda kaudharau Azali. Nde mdjuwa hahende yenda ya mpasha we dunia piya. Waono Azali pvwaka zele pasi maenda mbiyo iho ne, no lawa no siha. Sha Wakomori kamtsuisi, kailo uteze vusheri. Sha Azali ngulipvwa. Na indo mwiso hahe. Ula ndo mwiso hake mwana woyi. Hadjaonesa. Mfano pvanu aliyo, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu nene famiyi yahe. Pvanu aliyo. Ngamlindao hindri bo Wakomori. Ngamlindao hindri bo Wakomori. Haina usiku radjuha ola hafu. Haina usiku radjuha ola hatru ashonde. Sha Komori non, tant que ula tsi nde wahangu, il s'en fout. Ah bon. Bravo bo Wakomori. Ngamrao ndro. Ngamrao ndro dje fédération ya Komori. Apvo nge, karina ulawa untsa pvanu. Na nyinyi muhima pvanu mkomante ujuzi narongoa ye Sarakantsi. Ne idumu ye Sarakantsi. Sheka mavuna, ngarandzao waribali. Sheka kwadjabali ye mavuna warere ngaridjuhamba. Amnge nyinyi wana zidjomba. Na nyi mdo wema pvanu mwandze mba za commentaire zahanyu izo. Izo ntsuziona hata mba pvititi. Ngamziono la. Mwambiyoni. Sha haramu kodjo ndziya ntsidje pvanu na bezira ezipvirao. Apvo nge. Qu'il neige, qu'il pleuve. Azali ngudjoroha usiku. Na esiku Azali yadjoroha, ritsone mdru yadja hamba kana, ah, pvala, ah, pvala. Non, non, kapvatsi pvala. Hau kamtsidiwaze. Amweshelezi zoni bo hambu. Azali harumwa mandandani halawa. Harumwa ya pvili halawa. Inu ya raru. Et pourquoi pas tsudjolawa? Ngudjolawa. Un jour ngudjolawa. Halafu bo hambu. Na mse yapvo. Mwendo mababani, mwende mwatre barrage pvala, mbaye, mkane ndziya yahanyu, ba leo wamba yo nde yahanyu. Apvo nge na mziye mwende pvala. Amo mdji wa Salimani, mwende mwatre barrage pvala bo hambu. Mbaye, be siku hatru idjo udja, sitso mtrani barrage djapvo mwaritrina barrage. Apvo nge juzi tsone interview ya Fatihu, hahimi pvala hadi wana wa Komori piya, kapvatsi mwana Mkomori abwe hanywa, baswe nguriyo. Apvo nge sisi karitsuriya, ngaridjo hima pvanu rambe. Namdjiviwe, si karidja mindja hima pvanu mdru adjiviwe nami. Oka mimi ntsutsaha mdru adjiviwe nami. Ndja hima pvanu nifurahishe mdru, oka mi ntsutsaha mdru anifurahishe. Ndja hima pvanu mdru anireme kotsi, oka mi ntsutsaha mdru anireme kotsi. Ngamina vision yahe ntsi yahangu. Point barre. Ngamina vision yahe ntsi yahangu yende ndro. C'est ça que je veux, bo Wakomori. Kamdru pvanu hanyima ndeye. Je n'ai rien à foutre. Sha e vision yahangu nahima pvanu. Il faut entsi yahangu ichange. Il faut entsi yahangu ikene unono, ikene madji, ikene haina ndrongo piya, pvwake mahakama, pvwake haki za kibinadamu. Isho nde shanimisa pvanu. Sha ndjema pvanu ndo wambe wandru wande watsinde. Ini udjo kandza yande nge libre. Même hanambia nimpveshe numéro de compte yangu, yadja yado fanya virement, yado renga yeye, ye nipva, ngamdjo mpvesheya. Ne hamre fursa yado ndeya. Almuradi wandeyao, no wakomanteo, na waenshi. Wakene unono, wakene mvu, walo komante pvanu. Ba ngwanifurahishio, ngwanidjibizao. Wavwane dini. Nyi wandru mdrongo ndja pvanu mwambe ba za commentaire zahanyu mwana take. J'aime. Ngamumfanyo nidjao. Ili hindri, mdje mzidi. Sha haramu kamna mndru adjiza dingoni parce que mi tsi mtrwana. Na mtrwana, wonde ukorumwa ni mtrwana. Sha mungwana, yo urumwa ni mungwana. Ntanki tsizalwa ni waungwana. Haramu kodjo ndadjiza dingoni. Hauka ika mwende mwono. Mtrwana, hahimila mtrwana, ula mtrwana. Sha mbapvi ndrongo wao emila hatru. Wandru waume hatru wafanye ze mila. Wandru waume hatru wafanye ze haja. Wabebe hatru wafanye ze haja. Wana hatru walo hunu wenda ubi haina mrenda atukuze emila yahe. Karina ukubali. Watsufanya, wadje waminimize wala wana hatru, no wandru waume hatru, no wadjomba hatru, no wabebe hatru wafanye mila. No. Karina ukiri. Karina ukiri, hauka pvanu ezilio pvanu. Na imagine. Wahambu wadjo wende dangwa, wende walapve mbaba yarongowa siasa. Yambe mwana hangu nende. Apvo ngamwona wasompo pvanu rahadja. E wahambu we ngamraona yi. Sha nga wasiku ngamdjo enda mweleo ngamdjo urandro. Bo hambu. Vous imaginez. Mrohe mwende mwalapve mbaba yamba kana ngamwandzo mwana hangu yende candidat. Ngezo ndizo mtsotsa rime pvanu rizambe. No, bo hambu. No. Na mwende mwatsahe. Amuredjo pvanu. E mafanya mila. Mwende mwatsahe mafanya mila bo hambu. Wamwelezeni emana ya mila. Mwatsahe mafanya siasa. Wamwelezeni emana ya siasa. Ngamzio pvanu. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ntsosa na salamu ndo nimnikaoni. Mnyezi Mungu yentsi yahatru yaheze dju, yaitukuze, yarende wanadamu maislamu, walo malaba, Mnyezi Mungu yawaredjeze ze ankili zahao, walawe ze miyo, Mnyezi Mungu yaredjeze miyo yahao, walodjuwa ka pvanu karidjaima pvanu ride mdru, wala karidjaima pvanu rifedhehi mdru, sha yanu utungu wahe ntsi yahatru enamna yendao, unu utungu enamna wababa hatru warendwa mba hindru tsi hindru, warendwa wamezi, warendwa wapvungufu, no waka ulazimu wake watukufu. Shinde sharimisa pvanu. Kesa. Rihime pvanu, ritsahe haki yahe mwana mkomori. Riziye wana hatru watsotsodo ulwawa, hamanuni, kapvatsi mba mahakama, kapvatsi mba uzibitifu. Isho nde sharimisa pvanu. Rirongozo wana isa wahe CRC. Na mstope dingo hiba, rilemewa. Pvanu karidjaima pvanu rimanke mdru respect. Ka une fois, waremwa, waremwa. No, il faut udjuse she hitswa. Karidjaima pvanu riteze mbaba hatru sheri. Sha, ngarimwambiao kana namkane sho shahanyu. Hauka mila na siasa iyo tsi sawa bo wababa. Mbaba ngosubutu undja gari no ndo alapve mdru yarongowa ndrongo za siasa. Apvo isho sheo, isho tsi sheo. Warumwa ni mtrwana, wendo walapve mdru mbaba, notabilité, cadre. Ngiapvo isho sheo bo wababa. Ano, namkera. Ni mwana wa mila. Ngamdjuwe mana ya mila. Hauka iyo nde yariheza dju, iyo nde ritukuzao. Apvo nge namkera. Ba msondje, kana udjuwa upvulwa, habwe dala pve mdru wa mila. No, yapvo iyo, isho sheo bo wababa. No, wenge namkera. Katsi nde mwando tsezele dje, utsirongowa kale makali dja mdjibi wanu. Ngamdjo nswamisha mi mwana wa mila. Mi mwana nazalwa hamwe le djidji letru. Nambwa djidji letru. Ilo lo karirwawa, lo kariri ya urwawa. Hauka le djidji letru, ilo haina ya hadja itso rirenda nayi. Apvo nge haina sirikali ya hadja rirenda nayi. Yapvo ngaliro lazimu pvatsu rime pvanu rambe. Hauka ndjuandza pvwake mwana mumhamahame, pvwake mwana mumhambu, pvwake mwana mumashili, pvwake mwana mwembwa nkuu, pvwake mwana ande midji piya wahime warongowe, hama nde namna ndrongowao. Sha rizala, sha si karidjafanyisiwa. Rizalwa, she ze niya zahatru zo tsi sawa. Haina mndru azalwa ne dignité yahe. Eka tsi ula watsifu hasibabu nde ntsi hangu, je suis fière. Hau eka mndru hanideye, hasibabu ntsi hangu, ngami fière. Wandru wanideyao pvanu piya, wanilapvizao, ngami fière. Parce que c'est mon pays. Apvo ngo wandru wa mada wo ntsina mapvanu ndo wamba kana wanideye, parce que wao, ntsu wa compare ka wa Komori. Haka heni mwana Mkomori udjihisi kaye Mkomori, udjihisa zambi zipvira hamwe ntsi, lazimu yarongowe. Mimi, mi Mkomori. Ngamdjihisi ke ntsi yangu ketsina mdru tso tsi ndami. Lazimu ndrongo ngazidjo hishilwa, ngazina hishilwa sha tsi zamba. Salamu alaikum, mtsauswamaha ikati ni mwendo tezele dji, ngamtsauswamaha wa Komori. Ngamumbushireni djumwa ndjema ya hairi, na mfumontsi ndjema ya unono na baraka. Vive le pays, entsi yahatru Mwenyezi Mungu ngudjo itukuza. Ngaridjo vuka bo wa Komori.